Yang naisik de. Wngkha. Ma, chwng tabuk simi le bono naising tongmani. Nokno ba ang kok rwi kwlang ya da. Mane ang tubunai sini MDC no. Sabo chwng kwplai khaimani bagwi. Mane chini je para protibesi rok ekbar jodi phai malai khe chini bwkha belai kheno mane tongthok kamo. Ang bagwi no bono bai ang jala marikha. Bro masa onek koikha. Ar dui rong committee sir ang sabani. Nokni o kamini bumung? Bo panchayat ni bising kalai bo? Bhagwan Chaudhary village. Bhagwan Chaudhary. 1 number ward. Nokni mung? Ani mung de Mani Debbarma. Chini lama problem bagwi chwng MDC no chwng lama phunuknani bagwi phaio. Sabo phaimani tini? Ha? Tini sabo phai? Tini chini MDC phaio. MDC. Bo, bono norok kwplai khaimani yagulo borok tam rok kok rwi kwlangkha? Bo chwngno chwng je o lama bagwi no saui gosiui no chwng thansa khai wngkogwi bono phunugwi tongo ta. Am bagwi bono phunuknani bagwi chwng tini ma wngkho. Dol dol khe ma phailai tai. Bo chongmari ni age bo kok rwlangma tongo, o lama khai rwnai hwnwi na? Chwng bai thansa wngmani jorao chwng bono vote rwui bo pass wngwi bo chwngno tabuk ko chini hamari bagwi bo nani hai khe ta. Mane chwng bazar o photo thana bagwi kosto wngkha chwng. Bazar thana kai 15 minute wngkha chwng bazar o tabuk. Rwngnok o sak hamnok rogo office kachari rogo bo lahar tilai o bo. Oro to watwi phaikhe thanglai susi khaimaya. Ang bagwi chwng o jaga tei guriwi thangkha teisa rang rok kwbangma ma rok ta. Tei kisa bangkha chwng tini mo bazar thanani kosto wngo ta. Norok sano o lama no jate Itcholing phano rwthwng hai se ble. Thanani bagwi kosto. Thanglai su khainani chwrai rok thanglai su khainani osubida. Thanani ba bazar phano thanani. Bazar, bazar lama bo yang no. Chwng oro ni thanani 15 minute kaisa soi tongo, abse adha ghonta rok nangwi tongo. Yang bagwi chini problem bagwi. Je sir, je tini nini Wakhinogo Bojongnogo ni elaka ni bising kalaijak, yang Sipai Para. O kamini okra chakra rok tini nono nugwi khatatwng ma tongo, nini bwkha o khe bwndai hai rok ma tongkha? Omo actually Singling kami. Oro Nobochandra kami, Nobochandra kami. Omo VC hwnkhe Bhogon Chaudhary VC. Hwnkhe assembly hwnkhe 2 nong Mohanpur. Oro tini ang, tini phungni simino bibinno kami visit khai tongo. Kami rogo lukurok bai malai je tomo tomo bong kamini problem aswk bisoi kami kami visit khai nai tongo, tomo khaiman chwng ADC ni hoite tomo samung rok khaiman bong development bagwi. Hwnkhe oro kaisa hai nukha, o lama onek din doira, onek bosor doira kun khaijiga, kun samung khaijiga je oro kaisa shortcut chwng sibo Kamalghat bai onek shortcut omo bongni o Singlung kami ni simi. Hwnkhe o lamano chwng ang tabukni je prochesta khainai, block o nainai, chini ADC hapangno bo chwng ang rwnai, oko tamo samung khaiman bwskango development bagwi o lama khainani bagwi, karon khe borok oro bai Kamalghat onek shortcut, 1 kilometer se bo distance. Hwnkhe omoino bongni facility bong kamini lukurokni bagwi bwskang salo ang khainai. Hwnkhe omono bong logi tai alka je problem bong kamirokni omono naina hainai haimani tini sarik jorabo. Borok bai bo malai onek khusi wngkha ang. Borok bo khatatwng ma tongkha tini malai onek din pore. Hwnkhe omono chwng bwskang salo hwnkhe nai thangnai bahai khe parani lukurok bai development khaimani. Hwnkhe tai borok bo nije swmai tangjak bwskang salo bubagrano logi rwi kwplai khainai hwnwi. Kamini hamya chayano naina bagwi nwng wngkha hai khe kwplai khai rohormani nwng lukurokni bagwi bwni hai khe samung rok khaina bagwi uansukjak tong, bwswk jora tei agukno o samung. Ang to je kamio kunu kaisa patient tongo, je kunu kamio je kunu problem o solution bagwi ang logi logi khaisigwi thango. Boni kamio je kunu problem wngkhe ang logi logi khaisigwi phainai. Tai jodi tongkhai kunu patient ang nije sahajyo khaio, khai thanai bwskangni salo bo. Hambai.